mayam nuwairi ngasidi akhoi the umurok trailer da akhoi ngasi aina voice over pijarani akhoi hinjang thong base si mudang na ngasi thong dui se akhoi nga taw bani ado ai se ai ge top tongan ba channel ama le Chetan Diary na ado link to tusada makhada hapan ge ai channel gi link to mayam yengbiu ado ngasi akhoi thong dui si nga taw thong dui adudi mayam horse. Let's start. adudi akhoi hujik hinjang thongba horsi ado khwai fast tang duri nga si phajana sema matungda khoigi nga si tawtho thamani thawda khoi khatang reddish machu changakpado adu fo tawtho thamani khamen sinba leire aduga khoigi maroi nakupi leire adagi khoigi changduise tilho ama adagi chanam aduga singa khoi si thamani adu masangda khoigi alu ama adagi hawai thak kharaga khoi lorga thamani sida aduga akhoi tespata ne moro angang bane adagi khoigi jira adagi methi maru ready da thamasi simyam se ready le matungda khoi khang thangalani khang thangala matungda khoi khang se tang sara matungda khoi thau hain thau se hinjang kyam thongduino haibai matungina khoi thau se hapchalage thau ji sare hai kan khoi jira hapani jira hapan methi hapani methi maru hapani adagi tespata hapani aduga khoi morok kangba ji hapchalaga khoi ngorni ha adui matungda khoi ji maroi tilhau hapchalaga ngorni chanam hapchalaga mu khoi chanam je hapaga ngoksalage khatang reddish color changakpa matam sida khoina masala khoi ke tare oigi machal gumba machal je hapchalaga ngorni aro machal hapa matungda hakui na khang hak ngor matungda akhoi khamen asin be je hapchalaga ngorni adaidi akhoi alu hapchalani adagi hawai thak hapchalani aduga ngorni adaidi kano yangang hapiro adai ngorni yang hapchalaga khoi ngore yang hapchalaga ngor madung da khar munna ngobiyo khoigi keno je yang gi site fo le budu phajana loimak thichalaga loimak suna thichalaga ngobiro adui matung da ising hapani khoiji mayam je happa matung da khoi huji gamu otlani khoi phajana adai makhum khumjalaga ngatang sonbiro mayamdo munnaba adai saura matungda khoi ngasai nga tawba singdo hojiki amu hapchalni khang manungda
ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯦꯠꯁ ꯏꯠ